Sawai yang berasal dari Kabupaten Nias Selatan, acara atraksi pemberangkatan jenazah orang tua kami, Sima Lature, töi ba Ba'asi Ulu, Gamema Barasi Sohahau. Lau, tabörögö khöda acara da, ba tötang wa'u dödöda, ya'ita banua Hili Ngawalö Madinö. Samara ami! Lau. Samara ami! Itukare ba farara hanya. Samara ami! Yo, yo. Ya'ita banuada Hili Ngawalö Madinö ma'akha samara ami. Mefa'udödö, mefa'usodödö samara ami. Yo, yo. Ola, mae ya'ami fasil-fasil moroi ba Hili Ngawalö Madinö samara ami. Ma'uso naga fakhe, ma'uso bawi samara ami. Yo, yo. Ada yo dama-dama meföna. Ho maino ami li moroi bagö samara ami. Yo, yo. Hai na mafa'udödö, mefa'usodödö samara ami. Ola, mate ma'akha, ya'ita ma'akha soga. Seluruh para undangan ma'akha. Mae sabu tödö, mae sabu so tödö samara ami. Yo, yo. Ore ina dada, ina da seni dada, la seni si samara ami. Yo, yo. Börönia, nene Ziwulu, nene Zanua-nua samara ami. Yo, yo. Hewa dania ya'ugö na kasi soga ma'akha. Hili Ngawalö Madinö ndra'ugö. Si Eneasi ndra'ugö. Dai tare ka ba danö ra, toa saba ma saba ina ba khö Lowalangi samara ami. Yo, yo. Ade ofulo ma'akha gai sora ka ba ucu belawa gai samara ami. Börö me ya'ita manawada, si saba boto ba khö Lowalangi. Ha saba zöna, te saba li. Me taoli ke ba gaböni, taoli ke bali dawa samara ami. Yo, yo. Ya, ya. Awas, pasukan. Mama ya, mama ya. Ayo. Ya, ira. Hai, hai. Ayo, ko hinau. Ayo, ko. Uruga. Uruga. Ayo, ko. Hey. Hey. Fai kamera, fai kamera. Siap-siap perempat tentunya ambil tempat supaya standby. Awas, geser. Awas, awas, awas. Hadia suhu, luna masih. Ya, mikabagö miga. Mikabagö, mikabagö miga. Ya, wa, ya, mikabagö miga. Anak kecil nggak boleh pinggir, apa? Di pinggir, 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 pinggir. Anak-anak nggak masuk ya. Oke, oke. Kita sama sana ya. Nah, Firto, nah, Firto. Lalu, maju masih dapat suara, memang. Memang dikeluarkan, seolah harus dibantu untuk membuka rombong. Ya, ini adalah maju sudah satu. Ya, termasuk juga mama-mama tuh di dalam hari ini, ya. Ya, untuk dibuka, ya, untuk buka. Jangan manja nih kan. Sebelah sana, sebelah sana.